Jagre nga tamo son tora kisum nam tamu jagre tamo tora kisum nam tamu te dangri am lebih tak turam apa tu agak haru kubu agak haru opo sebelum opa sebelum itu pada dosen tu nakla mana tekis ni budi surian jadi kita Oh kadang pini video nak keman pila bangke isining oh mimi mati isining duk mimi alamar dans nang tum hanaman pilo kopi a video nang tum hanak keman pima pulutang tenal tum keceng ben kijut lang noy la penal tum audio lang le prang prang tum lah ni YouTube channel pan kam pen subscribe no la pen like pino la pen on an ke share tha la ke non hajong mate non dobo monit akai la musik thaman po kopi alamu ma pulutang tela pulujo hongharia dhorom pen Christian adhorom kopi posi dunang jima aso alam siang than pujo aprang ke inut sadu baba mate inut arnam kardom ma bangphu mon sami norma ke kopi posi Christian adhorom mate Christian adhorom dun jilo alang like karbi aron barim honghari mate karbiak ame thang adhorom kaching hon thek tika bangphu bon sami kopi posi don make Christian adhorom dunang jilo la so video le non chethan ponona la pulo video kecheng si ke la pulo jo alang li men la bangke baburam teron honghari mate hala karbi aron barim ke do hut ke alang li men ke la ke baburam teron alang li rong kala make dipu birlah lapen alang li non do bom polutan tela ke denaro kiso la pule pipasi kristan do nangji malam theke la pule jo 2004 aningkan mate lingkan surhinira li aningkan pen alang li kiso cholong lo pen najok alang li kecheng si kiso cholong lo ke bab ki cholong mate angho avijang lo la peno chelang bom lo chelang bom ben sa mi mede lo alang li kupi map de chelang bom pen alang li ke betang karbi ron bari metum la thekre asi krong tum pan sikram tang video long samen ni lithan lo la thekre ka charli tum mate thekre la munit hian ka chimentor mate ka chelangon e pen ajok ko pai kelang nu pen baburam teron phan tome ka cholangon e son lo apok arlu pine chetung to ho pipine achu jeng tho pine abong sisa pustame bapuram teron apok aloge thap tulo kiso bang puste kichi poma anset lo se same chelang jian ke chelang erlo karbi anglong ko an ma adang ke thi ki bi konasi thekere ke doma konasi doktor ke doma chelang erlo mosame memedelo athema karbian ka chelang di binong po karunda bongsi sa de aning alunta achi thok yola puson ta yo ka chimintor ka chelang de jola son sai de alang li ke apna ke sadu baba alang honghari ke dot ke lang ke sadu baba ate arnam kardom abang phulo bon saminon make kesan do nangji karbi aron bari mate honghari aron sami si arkli ado chelang alo mimedalo lapen doktor along stame chelang lo doktor along ka chelang sami 14 lakhs mate lakh krip li tangka sami damlo bo sami medalo longle laka chiri puke thanjok lo palong ni mate भीति लोंगनी stame chijor derlo last stame la chiordet pen la so tangka stame longlo la chelang det pa stame meme derlo ai kuson bidi pasi ke mi puma pusalang lu tuma thalo masami meme derlo 14 lakhs 2 lakhs longle tame chijor klunglo me thang भीति के do adim along le bari ang ta chijor klunglo bon sami non ke do ke room bhara mate hem bhara si non ma ke do bom non ba ke hem bhara si do bom lo do thai si lo along le phelang sami chijor klung do thai si lo non ma ke room hem bhara si do bom lo non alang li kereng bom kereng nang ko kalam thekela pulo honghari dhorom sa chelang erlo mime derlo lapen sista merkli erlo thekeri don sami chelang lo mimi lo thema kachimintor binong polgang te kachelangon e pujo lason kachelangon e tumkel ke karbi amit hanga dhorom mate amit hang khe kache pavir mate amit hang khe dhorom kaching hon hi jola puson
so ching hon he jok si cho lang e mate chi mintor la puljo thima pavir klung ason lo along le phelang sami pachi yor klung non do thai ve set jo la puson hello ili kar bitam ke chi jin so ve thang aron ching hon he chi pachan che chi pavirong putlote la hello bon sami alang li pen ke upai ke mia jok alang li ke kereng nang ji kadu sami kereng nang ji pan ke bor ilo nang non ni not kereng nang ji chi thi tik jong he thorom ching hon sta alang upai de lo ching hon nak lo bon sami sa jok je ke minang je pan pura Christian adhorom dun lo alang tum pamite pen non make pisu aso reng dok reng pen non make bang hem pharasi non make to bom lo pareng det lo ametha ili honghari dhorom tum ke chilang e lo la bang mimi de lo Christian dun ji la Jesu Christo tum hempu Jesu Christo si pamite lo non make as alang li non make hempu Jesu Christo pas alang li ke kroina kok lo kopisi hempu Jesu Christo pan ke kroina kok lo kopisi Christian adhorom ke dun anji lo polute lap lo jo ili mithang adhorom mo sami chi ung tung te pin pen ila sami chi ung tung telo padu sami chi ung tung telo mo sami sa jog je pen chi una kok lo bapuram teron honghari mate karbiala mithang thorom dotik anim dotik hot ke arang limen ke bapuram teron pro bon sami la Christian adhorom dun jui pen ke arang limen che la thulo la ke bubul teron pusi alang li phan ke che thang lo angle a photo pustami dak lang den no la pen thumbnail long sami chini po la screen long tamil lang den no alang li no bapuram teron wa sami non Christian the bomb lo non Christian the bomb amen che thang la ke bubul teron aprang alang li sadu baba ke claim cheng mate bang pa sami anam ardom pilo sadu baba claim lo ala sa photo sami atum la screen long lang den no petel thumbnail long sami atum theklong po la hen lo la si ili karbit munit tum ke la pluyo ache lang ni punte la puson hendo la si kado sami la son make clear nang ne athema karbihan pte kaching hon se roi si kinangji alangli aning duk pit an alangli kichi po anda alangli claim lo sami upai video kachi jin so la plujo ale a video sami alangli kachi salam do mo josi chilot pulongte usumar akai pusami mesenangji pura apiso aso renangji pura ali alangli bangke kereng ji phan kelang li ke aning we pin lo bons tami alang li video che salam det lo Facebook long video che bivet lo nang tum la so alam thinam tum arju dam ji pulang te alang li ning duk jin alang li aning oi jin pe si video che salam lo Facebook long chi stock wet lo nang li tum no si aso alam arju dam ji pulang te Facebook long damra nang li tum pantu teron pula screen on paklang ang la so men long tum humri dam non atum lang dam non la dak video do hini ne ke thom ne do alang li ding ho hebon 14 minutes ni 15 minutes ne alom do alang li video chi stock vet lo alang li ning duk jin kar ju ben nang tum ning duk jin ji bon same alang non same ning duk jin alang same claim ni dam ni kiso an mi upa mi mela na pulijo ko ane aprang reng dok reng ni pen non pahing no phun ahem arit along li pridak mate pachi yor tung la pulijo la si karbi atum ke la kachelang ni kache mentor tap la thekre do ko ka join si ili muni tum ke virang lo non puanta kisu saming ar de lo la pulijo ki chia phai sami ong bom lo sikadu sami methang aprang la Christian do bom hut la non Christian do bom tum sami aprang ke karbi amethang honghari dhorom sai delu kopi pasi honghari dhorom sai delu aprang ke atum sami Christian dun edang ko lam theke la puson no kadu ko sami li sami kereng nang ji phan ke eche theke chinghon do per theke domisen la so joksi kereng nang ji phan pumatha si Christian adhorom tami dunang juilo otami hem phu Jesu Christos tami mechen lo arnam ke siat lo dunaling sa cholo basame dhorom si kaprak chalo hempu non hempu Jesu Kristo non ili honghare dhorom non muslim non hindu non no at same isiat lo arnam lo kardom nang ji hempu arnam lo isiat lo basame dhorom si kaprek chat la puchan la le asi kereng ji phan ke ajat dhorom same dunang kok po asi Kristen adhorom ki dunang ji lam theke la puloyo la bangke bapuram teron akai lamu mate bubul teron akai lamu lo ali chethan et ji pulutang te ding pitlang posami chethan et elo lake bangke lang i thek tik
han ningkan 2004 pen jo non puan lang tha ko ane lang tum ka chel lang 14 lakhs atang ka tan tum ki long jo ke li arang lista me a hem ar chi or klung pen non ma ke hem bhara si do bom puson ma ke ning duglu bah kar bi tum ta thekere chali tum ta ili kar bihan la puan chelang iluma ning dug me mi nal tum mon chi tha si ning dug pik anu son alam ka jurong sami dug pit bon ke photang tum sami dug nang tum ke photang tum do pung te comment box ong nang than pa chinun tha lehe video bangke thamate lehe alam the bangke tum che than bek nang ji che than nang ji dug pilang lehe alam the tum sila puson ma ke kado sami claim nang ni tum che than bom nang che pare bom nang si son ma ke claim nang ni lo bapuram teron mate bobol teron akai lamo la puson heno alang li kai kisum non ma ke asumar episode so rain dok rain non ma ke dobom lo mo sami alang ma ke claim mun ilang kisu cholong lok pen sami achi thi ejeng phan bang ke pu jisu kristo si rai det lo mate chak det lo non bang ke kristan adhorom si don vet lo pu jisu kristo si kro vet lo la pulo alang akai lamu puson heno osyang tum chithaji leso ke cheng pen ang ton ang tum chiniji pulu tang ti facebook long alang luphan messenger long dan denon ang tum chini po la puson no alang le ning duk pit alang le video ke thek long ban sami sami puson ang tum han paklang delo apo karlo bong sisa chitung ke thap yo la son ke kupulo ti jinsu me therak me alang si bab sami pachulong lo ang hu ke cheng ki si ke alang le ang hu sa vi yang sining duk mi la puson sai lang noi kadu sami claim ni chelang ni bang ko an ni reng dok reng ki dolong pen bang na kelang ni la puson da munitum do si kadu badu phan sami claim ni chok chipit sai lu la bang ke pawir kok lang pula so thekeri do kok joni rim ridate bang khe bani chupurun dai the ni lila thano ko dam tang jung sami so alam thano pasa pin sami yo thana kok lo alang le akai lamu la puson kisung phokok phulok joni si pini make video selam pilo anli aning geduk chuningri ong si mate nili phan sami video na selam pitha ni kai kisung la puson jo si anli phan lam the sivet tame lamar jan selam pipen si nang tum phan nang than pachin lo asi pini video ke pas yang tum phan nang than pachin thek chot po nang tum ni youtube channel lang ni aki milang protein latum subscribe tha lapen like pitha asi pini video ke pasi kang ton iglo kardong